bagenzi namwe bakunzi ba Radio TV Inkinzo, reka tukuramutse aho werere hose. Abari muri Canada mudukurikira, abadukurikira bari mu Buholandi, mu Faransa, East Africa, Burundi, hose katubaramutse amahoro y'Imana bane namwe. Uyu munsi ikiganiro tugiye gukora kirakomeye cyane kubera Felix Tshisekedi, perezida Chilombo, yasubiye kuvuga ko agiye gufuta u Rwanda ku ikarita y'isi, aho yavuze ko azoca agomeka kuri Congo. Apotre Bernard Ntungwanayo, mwebwe mubona iyo yishimikije iki kugira avuge ayo majambo? Reka mbanze ndamutse abo turi kumwe muri kino kiganiro n'abaza kubikurikira, ndabashimira kandi ko badukurikira. Felix Tshisekedi Chilombo ibyo avuga ikibimutera nta kindi, abakoresha biwe n'inshuti ziwe bamwijeje ko bishoboka, kuko komeka u Rwanda kuri Congo si by'uyu munsi bya Tshisekedi. Uyu n'umugambi wa kera n'abawutanguye warabananiye. Ndakeka ko na Tshisekedi bitazomworohera na gatoya. Bwa mbere Felix Tshisekedi yitwa ko atwara igihugu kiri muri demokarasi yashizweho n'abanyagihugu kugira ngo yomeke u Rwanda kuri Congo. Ubwa mbere nuko yagomba kubanza akabibaza abanyagihugu ba Congo muri referendum, hanyuma abakongomani bavyemeye bakabitora, agaca abona gutangura igikorwa yiyemeje cyo kwanexa u Rwanda kuri Congo. Bitabaye ibyo rero, icyo ni igikorwa ciwe, si igikorwa cy'igihugu. Icyo ni cyambere. Icya kabiri, iyo referendum ayikoresheje muri Congo, agomba kubaza abanyarwanda yuko bifuza ko bafatana na Congo. Atabajije abanyarwanda yoba yibeshe, kuko u Rwanda ni igihugu kiri souverain, igihugu gifise ubusugire, cyikukiye, gifise umukuru w'igihugu abushitse, afise ijambo rya gishinga ntahe mu Rwanda no mu makungu, kuko nta numwe atigize impumyi yovuga ko perezida wa Repubulika y'u Rwanda adakomeye muri iyi si mu bijanye n'ubutegetsi, mu bijanye n'iterambere, kubera ko uyu munsi arongoye ibihugu by'isi bivuga icongereza, Commonwealth, niwe yiyoboye. None Tshisekedi Chilombo ahagaze Kinshasa, ntazi n'ibibera mu buseruko bwa Congo mu gihugu ciwe, ntashobora no kuhakandagiza ikirenge, none aravuze bagomba komeka u Rwanda kuri Congo. Ibyo rero ni nkukurazirana, je ndabyita ko kurazirana, kuko yaba ari indoto y'umuntu arose kenshi byarose arabibona. Ibyo rero ni nkukurazirana, umuntu aryamye akarazirana, akarota yabaye nk'umupilote w'indege imwe itwara abantu benshi atazi no gutwara ikinga. Urumva rero Tshisekedi kwiyumvira ko ashaka komeka u Rwanda kuri Congo nukuri biratwengeje. Ariko naho nyene umuntu yoshobora kwiyumvira mu mpande nyinshi. Reka dusubire tuje muzi turabe mbega asanga avuga yuko yokomeka u Rwanda kuri Congo abikurahe. Ubwa mbere ababirigi barabikoze ububirigi igihe bwatwara Congo mbirigi bwigira inama yuko Uburundi n'u Rwanda bovyomeka kuri Congo. Hanyuma abatabizi mu Burundi hahagurutse umugwi w'abaganwa b'abatare, baravyanka, barabiharanira, barabigwanira, baranabizira, ariko intambara ntiyabaye munsi y'imyaka 2. Prince Ruviro na Prince Mushirasoni n'abandi icyo gikorwa bakikozemwo, barakigwanira, baragiharanira. Ariyo mpamvu mu gihe mu Burundi hoboneka amahoro, hakemerwa kuvuga ukuri kw'ibyabaye, abo bantu bakwiye kuja mu ntwari z'igihugu kimwe n'abayoboye igihugu nk'abami, kuko bose barafite ibyo bakoze umuntu ashobora kwibagira. Aho rero ububirigi bwari bwahawe
Kongo nk'icibare c'umwami Leopold ujya mwami w'Ububirigi kugira ngo bashobore kwikurayo ubutunzi muri Kongo batwara mu Bubirigi. Rero Kongo mbirigi yagomba gushiraho u Rwanda n'u Burundi kugira ngo bibe intara imwe yegamiye Kongo. Rero Tshisekedi ico abantu benshi bashobora kuba batazi canke birengagiza, Tshisekedi afise ubwene gihugu bw'Ububirigi. Kubera iki? Tshisekedi yarahunze muri ziriya vuruguvurugu za se Tshisekedi Etienne yagirana na Mobutu. Chirombo Tshisekedi yarahungiye mu Bubirigi, ahungiye mu Bubirigi rero yararonse nationalite ubwene gihugu bw'Ububirigi. Naho yoba yarabuhagaritse aje gutwara Kongo, ntibivuze ko atamasezerano cyangwa atandahiro yarahiriye gukorera Ububirigi n'ibindi. Reka rero umuntu yo kwibaza ko inzira ya mbere Ububirigi bwo bwaramusavye ko yogwanya u Rwanda, agafata u Rwanda akagushira kuri Kongo, noneho ya ndoto y'Ababirigi ikabigiye mu ngiro. Twibaze muri iyo nzira. Aho umuntu yose yibaza ati kubera iki Uburundi bwo atovuga ko bwanekisa kuri Kongo. Uburundi ntabuvuga kubera ko Uburundi barakorana. Evariste Ndayishimiye ni umwe mu bakoloni ariko ararokoloniza igihugu cy'u Burundi, kuko w'ibyagira bisumba n'ibyo Ababirigi bagira. Ababirigi bagukubita ikimoko ugataha, ariko mu Burundi uyu munsi udakoze ibyo CNDD FDD ishaka barakwica. Kukwica rero nivyogora duhure, kandi ibyo bikavuga ko ari bimwe mu byatumye baja mu ishamba kugwana, bagwanya igisoda c'ubwoko bumwe n'umugambi umwe. Ivyo nabo ari byo rero uyu munsi bariko barakora. Ntawo bideha rero yuko uyu munsi ataweza ngo yumvira igituma Uburundi butuvugwa ko bwanetswa kuri Kongo, kuko muri Kongo hari abasoda b'Abarundi bari kugwanya abo mu bwoko bw'Abatutsi bo mu burasirazuba bwa Kongo, aho imipaka yafatiye Abarundi n'Abanyarwanda mu gihe cyo kugabangana ibihugu vya Afrika, babigabangana babihereza ibyo bihugu byabo by'i Buraya kugira bakorane. Nama ndiko ndabwira abantu ntibumva. Iyo bavuga isi yose Afrika ntirimwo. Afrika bafashe ibihugu barabigabura, ibyo bihugu byitwa ko bikomeye biri mu mwo bwa Buraya, bagabangana ibihugu, buri gihugu cyose kirafise aho gitwara, aho gitegeka. Nuko mbona bitanguye kubahindukana, ariko nibaza ko ibi byo muri Kongo no iyaga binini byo bizobahindukana cyane, kandi bikazotuma bagenda nabi, bakazokwicuza. Twebwe twifuza yuko babishoboye twokumvikana kurusha kugwana, kuko ntibaba bibazo ngo bafise ingufu nyinshi ngo bazodutsinda. Ufise icyo aharanira aragiharanira kugeza kugupfa, kandi n'ahapfa abandi bavutse baragiharanira. Nibaza ko ibi bihugu bitari bizi yuko za Burkina Faso canke za Mali byogenda uko byagenze. Harya rero ni intango, n'ibindi biracaza. Nkavuga rero yuko Tshisekedi na Evariste Ndayishimiye uyu mugambi wo gufata u Rwanda bakagomeka kuri Kongo baragusangiye, kuko twebwe uyu munsi mu makuru dufise haraheze indwi zibiri Evariste Ndayishimiye arungitse bamwe mu basirikare n'abakora muri documentation, bamwe ba maneko bashika 350 bagiye muri Kongo, bagiye batwaye inkozo mu bwoko bwa pistole zimwe zitoya bambara ku matako, bagiye ngo kuneka kugira ngo barabe ingene borushiriza gukorera cyane mu burasirazuba bwa Kongo, kugira ngo M23 ntihafate, kuko niyahafata uwo mugambi wo komeka u Rwanda kuri Kongo uzobupfuye. Nkibaza nti mbega uyu munsi ko ivyo biba abantu babona bakabimenya, babikora kwiki cyotuma bavyamira kugira ngo ntibibe? Ndabona ko ari ikibazo gikomeye cyane mu gihe Abarundi benshi bameze nk'abasinziriye, kandi muri kano karere bataravye neza hazobaho ibintu bibi bitigeze kubaho kuva isiremwa, kuva ikiremwa muntu kiba muri hano mu biyaga binini kibaho. Hazobaho ibintu bibi cyane kubera ibintu byose barabibona bakihorera, ibintu bikaba bibi babona bakihorera, ukibaza nimba umbengo amaso y'abantu ntakibona bikakuyobera. Rero nkavuga nti Tshisekedi ibyo yavuze ni ikintu gikomeye cyane, abakongomani ubwabo bagomba kwiyamiriza,
abarundi bagomba kwiyamiriza, kubera ko nimba ashaka gufata igihugu gifise ubusugire cikukiye ngo acomeke ku ciwiwe muri kino gihe yitonwa ari muri kominote imwe n'u Rwanda EAC, bagahora ni kimwe mu kubagarira ubwicanyi bw'agahomera noneho nyabwoko rizobera muri kano karere. Nkibaza ko bari bakwiye kumutera ivyatsi bakamwamira hakiri kare. Cyo ni cyambere. Cya kabiri, mbega mbaze abarundi bari muri diaspora ntibafise imiryango mu Burundi, abadafise abavyeyi bafise abavukanyi, bafise abavyara babo, bafise bene wabo. Narabwiye ko abarundi bose ari bamwe, nerekana ko ibi by'ubwoko atabibaho, nerekana imiryango y'abarundi iyo ariyo, ndabishira mu gitabo nasohoye, imiryango yose yisanga muri ico gitabo. Hanyuma abavuga ko ari abahutu narabagize ikibazo nti kwiyi miryango y'abahutu isa n'iy'abatutsi, nibaze dukore ADN twerekane neza yuko ibatari byo, ariko abarundi ntibashaka kubyumva, ntibashaka no gusoma ico gitabo. Abese Pariston navuze neza ngo barundi aho gusoma ibitabo basoma icupa, ariko bari bakwiye no gusoma ibitabo bakava mu byo bahendwa n'abanyapolitiki atari bo, babashira kwirinda no kwikingira amabi bakoze kugira ntibafatwe, kugira ngo ukuri kumenyekane ko abarundi nyabarundi, kugira ngo duharanire amahoro n'umutekano ku rugero rungana, gutyo abarundi babeho amahoro, babeho mu mutekano. Abarundi rero bakomeje kwiziba amatwi kandi babona. None ibi biriko biraba babona ntibanavuga, bivugira ibindi kuri ayo maradiyo, ibi ntacyo babibonamwe. Kandi ibi nibyo bijya gushitsa bya bindi byavugwa na CNDD-FDD byo gukora ikuza ko ryo kwica batavuga rumwe n'abadasangiye ubwoko, ubwo bwoko bw'abatutsi bwagowe bwamubwica iminsi yose. Kubera iki uyu munsi abari muri CNDD-FDD bamaze kuruha bakabivamo, bababajwe n'ibikorwa n'uwo mugambwe kandi barawukoreye? Kubera iki uyu munsi abagize uruhara rwo gushinga CNDD-FDD kugira ngo ibeho, abagize uruhara kugira ngo habeho izo ngwano zahitiye mu Burundi, bariko baravuga ko Pariston utanga imihoho akavaho ko byamunaniye? Ubu ikibuze n'igiki kugira ngo umurundi wese ahari akora icyo ashoboye kugira ngo ubutegetsi tubukure? Ni igiki kibuze? Ni ingwano bazi kurwana kurusha abandi, ni ubwenge bafite kurusha abandi, ariko uko umuntu ashaka kubaho niko abaho. Icyo nzi coco bari ku butegetsi atabubakuye ko ntawe uzobumva, ntibazokwigira babumva ko, kandi biciye mu matora nta na rimwe bazigira batsindwa, kuko amatora yabo bayajamwo yaheze kera. Ntibaza rero yuko ari igihe abarundi bari bakwiye kubona yuko hageze ko CNDD-FDD iva ku butegetsi bakaja mu kibanza kibabereye. Ngarutse rero kuri Tshisekedi ku byo komeka u Rwanda kuri Kongo, navuze ko ari nkukurazirana. Ubu Tshisekedi yananiwe no gufata santimetero imwe ahafashwe na M23. M23 bagiranye ibiganiro bakabana mu ihuriro ry'urunani w'abanyapolitiki batavuga rumwe na leta ya Kabila, yashaka ubutegetsi akabihakana atabasaba Kongomani n'Abanyarwanda. Ubu by'ukuri wovuga ngo Tshisekedi yoshobora kwanexa u Rwanda kuri Kongo? Sinibaza. Ni nko kwiyumvira yuko intebe yicaye ko ayivuye ko gumabona ko yicaye kuri ya ntebe, iyi ntebe yicaye ko yivako iba ariyo ntebe iri yonyine. Rero u Rwanda n'u Rwanda kandi n'igihugu twese twubaha, gifite iteka n'itekane, gifite iterambere riri ku muvuduko nyaruka, rifise igisirikare kigenda mu makungo aho bose bananiwe kiratururuza umwanzi akiruka, mwarabonye muri Mozambique. Nkibaza rero yuko Kongo ifise abasoda iyo bagiye kurwana bagwana no kwikorera ingurube, inkoko n'amateleviziyo, ukabona umusoda agenda ku kamoto ahetse ingurube igenda irabweje, bakibaza ko bafata u Rwanda. Nukuri hari ibintu bigoye. Kongo uretse gufata n'u Rwanda, niyo hotera ikambi zibiri muri Kongo zigatera, ndababwiye ko abasirikare bose ba Kongo bokwiruka bagahunga, ngo basanga muri za Gabo za Centrafrique birutse bahunze bataye igihugu. Rero nibaza yuko ibyo Tshisekedi yavuze abishimitsemo, canke ashobora kuba ari umukinyi wa komedi akaba agomba kuryosha inkuru kugira ngo abakongomani baryame banezerewe, abatagira umutima bumva yuko Kongo ikomeye, ari igihugu gikomeye kigiye gufata u Rwanda kikagomeka kuri Kongo, kugira ngo abakongomani batagira ubwenge baryame banezerewe. Ibyo rero navuze ngo ni indoto n'inzozi zitazopfa zishitse,
ahubwo je nkibaza yuko abakongomani mu minsi bariya bariko baragwana nabivuze ejo bundi mu minsi murabumva bageze Kinshasa kandi nibagera hafi y'Kinshasa Tshisekedi ntazokwemera kuguruka n'indege azogenda n'amaguru canke afata akamoto yiruke agende muri yose ya Atlantique yiteye arabi yahungira yumvise bariko baraza naho ivyo gufata u Rwanda vyovyo ivyo ni icyumba kizopfa kidashitse n'umunsi n'umwe hari n'ikindi kumbura nagomba nabereke yuko Tshisekedi afise umugira mubi bona Barca ndayishimiye ubu hariko abikarashishi yo gutoza ingabo zo mu Afrika buseruko kugira ngo bamenye kurwanya ababiyahuzi ngene babagwanya byo bwicanyi ndengera butungane birakora by'amagenocide kugira ngo habe hitsinda rishobora kugwaniriza umwansi hamwe bakamuhasha ivyo rero ubu Burundi ntibwatitavye na Kongo ntiyemeye kuza kubera ngo biko bibera mu Rwanda urumva u Rwanda rwabaye igihugu kibi ku Burundi no kuri Kongo kubera amabi bakorera abatutsi hanyuma kuko ubwa mbere bw'u Burundi murazi ababutwara batsinzwe mu Rwanda 1994 igihe bakora genocide yakorewe abatutsi murazi ko ari mutahe wo kubarondera mpuzamakungu urondera abashika 667 bakoze abanyabwoko mu Rwanda ubu bakaba mu bategetsi bategeka u Burundi abo rero nibo biriko baraziha ubwatsi abarundi ngo bakushigikire muri ayo makosha ntibapfe ku butegetsi kuko bapfe ku butegetsi bazoca bafatwa barabizi nabo ko bazoca bafatwa uwo munsi ariko rero nabo bahekeye kuko gufatwa koko nejo bundi kuko none rego ubundi kabizi karya imboga karitse nimba baratemye abatutsi mu Rwanda bateza kubihanirwa mu gihe sentare mpuzamahanga cyangwa mpuzamakungu yaciriye imanza n'uyu munsi gifata abandi bikabacira imanza za France za Hollande zandi ubu rero mu Burundi bamenye ko ari ibyo kandi burya zohindura imirisho neza mu Burundi asha mbere bafatwa nabo bagashikirizwa u Rwanda kugira bacire urubanza rubabereye nakubajyanira he cyangwa bya Tanzania bya sentare ikibya bakoze nyabwoko ya gacaca na sentare y'u Rwanda birakwiye kugira bacire urubanza umuntu iyo yishe umuntu agomba gucibwa urubanza rumubereye akabihanirwa ivyo rero nivyo batinya ntimuhava murondera ibindi n'ivyo bibahanze kandi ivyo bitegure ko bigiye kubashika ko vuba kuko ntituzokwemera kuguma dufiswe n'abantu bakoze abanyabwoko aho badutegeka imyaka yose n'ibishoboka abanyabwoko ryakoze mu Burundi 1994 naho ryaroye abarikoze baranditswe ku misozi ku yindi kuko mine ku yindi amadokima arahari igitabo kirahari ivyo bintu ntibishasha ivyo bazibagiza bigo baragura abantu begeranije hamwe n'ibishoboka rero ufata bakanka kuza mu ikarashishi ngo bagende hariya mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda aho abandi bagiga ko bagahurira ibyo bihugu umva Uganda buriyo Tanzania iriyo Kenya iriyo n'u Rwanda byinshi mugabo ugasanga Burundi bwegereye hafi Kongo yegereye hafi yase kujayo barabesha impamvu batagiyeyo ndagira mbwira abarundi n'abatwumva bose bo muri EAC nukubera yuko ibyo bari kubagira training kugira ngo babigwanye nibyo Burundi bukora ari genocide bayirimwo na Kongo ibyo witerabwoba ibyo nivyo bibagize kuko CNDD-FDD n'umugwi witerabwoba niko amasezerano ya Lusaka avuga muri Kongo FARDC yirigwirica abantu ko rero nkibaza yuko nta gitangaza kirimwo kubona ibyo bihugu biri bititabiriye iyo karashishi ngo bategura abasirikare gukora muri ubwo buryo ariko nagenda babwire yuko Uburundi butarimwo Kongo ikavamwo ntibibuza yuko ibyo bindi bihugu bikora imigambi myiza yo gutegura gukingira abanyagihugu babo kandi abo niko bashobora kuzokingira abo muri ibyo bihugu bariko baricwa zira ubusa n'imigwi y'iterabwoba aho yoturuka hose kuko rero nako ndabibona nibaza yuko mu nzira yo gutsindwa y'u Burundi na Kongo nayo mareta yabo bayoboye niyo kwikura mu bandi bagabo kwikura mu bo musangiye communauté kugira mukiriza ibintu hamwe mukikuramwo mwamwerekanye bo muri bo ubundi rero nkavuga nti ibyo bihugu byo muri EAC byari bikwiye guhaguruka bikagwanya abo bandi batifatikanya nabo kubera yuko ari abagizi ba nabi
bafite imigabo n'imigambi yo kubarusha babakwegera mu ngorane iminsi yose. Numva rero kuri Kongo ivuga ko igiye gufata u Rwanda ikarushira kuri Kongo, navuze ko ari inzozi. Ibyo ariko ndabigereranya n'agakoko kotondera ku murundi w'isake, nta kindi gashobora kubona, gaca gasiga ubuzima mu mwanya nyene gaca gapfa. Isake ku kuguru kwayo kugutondera uragakoko, irinda kukunoba, irinda kukwica. Rero nka Kongo kuva ko igomba kwanexa u Rwanda kuri Kongo, ni nk'agatuku gatondera ku murundi w'isake, isake kanoba rimwe. Kongo kurota gusa itera u Rwanda izobigerageze rimwe, niho ibya Kongo muzoca mubibona. Nuko u Rwanda bakurikiza amategeko ku rwego rudasanzwe, nayo ahandi nibaza yuko naho Ububirigi bwometse kuri Kongo byoca bija mu nzira nziza nibabana babisotora, kuko ibi rero ntawe uzi yo bizohereza. Intambara umenye uko itaba ntumenye uko ihera. Ico nzi cyo abariko barico muri Kongo bazira ko abanyarwanda, ntibazira ko abanyarwanda, oya bazira ko abatutsi, kuko ibyo baza gutwara ku buntu ntushobora kubitwara ari bo batwara. Mwarumvise byo bundi yuko uvuka na Tshisekedi ari bafise ibirombe byimbangamwo amabuye y'agaciro amurasirazuba bwa Kongo, kandi urasirazuba bwa Kongo, urasirazuba bwa Kongo nibwo burimwo ubutunzi bwo mu kuzimu kurusha hariya mu burengerazuba. Bivuze rero yuko bahatwaye kugira ngo habe ikibare c'umwami w'Ububirigi, n'ubu biguma gutyo, kandi ayo masezerano u Rwanda ntirwashize ku rukumu, kandi n'Uburundi aho babutse ntirwashize ku igikumu ko bajana. Uyu munsi rero turi mu bihe bya demokarasi. Iyi demokarasi yari ikwiye kutwugurura amaso, tukamenya no guharanira no gusaba ibibazo twari tisunga amategeko tukabigarura ku neza cyane ku nguvu, byose birashoboka. Numva rero icyo nobwira ugwaruka cyane cyane rwa Kongo canke abarundi banyumva, nuko bo kwitandukanya nayo mareta yabo, ahandi hoho barashize nk'ikwimirira, kubera yuko babashize mu ntambara batazotsinda, kandi nabo barabizi. Nk'ubu nk'aba FDLR bari mu Cibitoki mu Burundi, bari ku mupaka bagomba kwama batera u Rwanda, aho bari haraza Bukinanyana, Cibitoki, Zamabayi n'ahandi no mu mashamba baruzuye. Aba bashira indya turabazi n'imbonerakure, hari igihe mbere byashitse imbonerakure zibashira indya, hanyuma nabo urumva bashoje bazikorako inkwanira sutama bazikozeko. Rero ibyo byose ni ibintu ubundi abarundi bagomba guhagurukira. Izo mbonerakure bashora muri ivyo bintu batazi bakavyanka, babarukanye izo ndya bagaca bazitahana iwabo bakaja kuzirya rukambikanira rimwe, kuko iyo nta neza bizobazanira atari kubahekura. Nama ndiko arabwira umurundi uwari wese atunze inkoho atari umusirikare mu rugo iwe, inkoho ije mu nzu yawe ntishobora gusohoka atawuyishe mu muryango wawe. Abavyeyi nimwamira izo mbonerakure, abatari mu gisoda babivemwo, kuko bizobahekura. Bidatwaye abo bana b'imbonerakure bizotwara bavukana bari kumwe bari ngaho muhira, canke bitwara abavyeyi canke bitwara inshuti. Nta muntu baha ingoho ngo ive mu rugo atawihitanye, kiretse umusirikare yabirahiriye, yabitorejwe, yavyigishirijwe. Rero nkavuga nti abarundi nibave ubuzima baje ubuntu. Bwa mbere bwobwo bitegure gukuraho parisito vuba n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD n'imigambi yose ifitaniye isano na CNDD-FDD, no kuvuga ideology y'ihonyabwoko yo kwanka abatutsi, bavavanure navyo, bitegure kuvana navyo. Muri Kongo abakongomani bitandukanye na Sebuja Tshisekedi afise indoto mbi yo kwiyumvira yuko azokome ku Rwanda kuri Kongo, kuko ntabyo azopfa ashoboye, naho n'abazokurikira bakaza bafite umugambi ntabyo bazoshobora, kuko u Rwanda rurakomeye, ni igihugu gikomeye kandi gihambaye cyane kuri uyu mugabane w'isi. Kandi nibaza ko abo Kongo ishigikiye nabo nayo nyene irazi ko batsinzwe mu Rwanda baje ikoronya bwoko. Ndazi ko bashobora kwiyumvira yuko abari bashigikiye intera hamwe FDLR n'igisirikare cy'u Rwanda cyake, naho n'uyu munsi bo babashigikiye muri Kongo bizobananira, kandi bibananiye, kandi kuko n'ahandi byarabananiye kandi bari bafite igihugu.
ntabyo bazopfa bashoboye. Inabi ntiyigera itsinda ineza, ikinyoma ntikigera gitsinda ukuri. Ndabarahiye, iyo ukuri kwaje kuriruka inyuma y'ikinyoma, ikinyoma kikinyegeza. Nuko rero bimeze hano mu karere k'ibiyaga binini, ikinyoma kiri ku mushiro, nta kintu na kimwe gikora ngo kiyoberane. Tuba tugishyira ahabona, n'ibyakozwe kera tukabizana tukabishyira ahabona. Nibacire birarura, basubize imbugita mu bwubati. Intambara badashobora bayireke, baharanire nyabuna iby'iterambere, iby'ubwishyirwa babivemo, ko bizobahitana, bibahitanire n'imiryango yabo, bibazimanganye. Numva nogeza ngaho ku kibazo mwambajije. Murakoze.